manjak. Uma. Bo borok bai tongo se boi. Hello guys, jotono no hor kaham. Tak hwnkhe chwng birthday thana bangwi ready wnglaijak. Yang bising hor baji tongo 7ta. Hwnkhe ani loge hi borok. Mo hwnkhe mes. Yang hwnkhe sortwi bai nosip. Ani bwsani bangwi. Mo hwnkhe iro beryanai. Bwkhanaya. Hwnkhe sorok yang yang thana hwnkhe kiri do amjari. Gas light bo manao kiri manjari. Hwnkhe sortwi bai nosip hwnkhe ani bwsani bangwi hwnkhe bwkhanai naidi milip khlai khalpaina jak tamla gorom nango amjari. Hwnkhe birthday hwnkhe chini gotak chini nokni no bachwini bahanajwkni bwsla tahano boni birthday, birthday hwnkhe Tulamara o. Hwnkhe ang aro thangwi jesuk phunuk machajak no phunuk manai hwnkhe borok kwbang hwnkhe to lachi phunuk manglak. Hwnkhe ang jesuk phunuk machajak phunuk hwnkhe ani bwsai hwnkhe uai ready wng tongo. Hwnkhe ani bwsajwk hwnkhe swkang thangjak hwnkhe chwng tak thanglaiya ma. Tano kap kha mano? He? Ani mama thangya no kiri kabi ta jugal paijak wngkha na handi bo yang phasing tamno chai tong. Bo hwnkhe mangso chai tong do. O, phari bam phari. Yang hwnwi ani mama thangya no kiri kabi tham bo ta himbroi te. Bo ang pha jugal ha do ala bono jugal mansi. Ma thangya kiri chudu kap. Mama. Tokani di de, gorom de nang nahi. Oh my God, tak chung thana. Ni baba khen hindi ni. Ani bag boro tongjak kha sidi bag, bag. Hora chiljak tongdo saichung pete ni bag. Kona di bokhai no saichung tornai khamacha. Oh my. Ta hwnkhe nokni office sinai. Lachiba. Tei gari bai thana. Paikha? Ani mobile busu charge tongna sinai je. Ye dekho papa. Gari ki ki. Ala kiri ko. Biyang di thana. Ama dugan de? Ama? Thango. Ani khunju ni? Mon tang thang borok khunju ni. Yayo. Nan tai. Ai yang thajjo. Ai bago uchu chai tu yo uchu chai. Uchu chai tu di do. Ma thang yang kiri cho wai seng eng. Ai bago uchu chai tu do uchu chai. Ya ha. Tak hinkhe chwng Tulamara bazar o phai sok paijak hinkhe dugan ni banda mairok nanani baksa tei yang phai hinkhe bani babu mairok nanani thangjak hinkhe phirok phuru hinkhe to nama glak hinkhe phirok phuru to khor kaisa baji saimaya. Ang jadi tabuk mairok nana bathak laijak. Mairok nana bathak twi weng thangwi nai manwi kisa naithana ta. Ani manwi kongroi wngwi tongkha. Mama. Mama. Horo hwnkhe yang yang ongkhor kha hwnkhe kisa kiro ta hwnba gari bising tong phansi yang yang ma nai miya suja suja nai je jaga besi kiri nai gajak hwnkhe mukumui tong kiri manjari. Hwnkhe tini hwnkhe chwng manwi sibla swnamjari hwnkhe tei kiro ta. Ta nai chwngma nani bon hadi ibo thungnai se tamo ta hanma. Ba mairok twi khe. Borok kaiya? Borok kaiya? Borok kai riya de no? Ang bokhok se sai tong hani twma jani. Gari light se baja lai mana ja. Muktwi se phaija. Muktwi phai ma? Hello guys, bakhnai bo kwrwi ani mani. Abo thungna de no. Tei kaile, tei kaisa le bro tongnai sla. Tei phela hable bo. Mairung rok napai phainai yang phaising chip rok kisa nakha chwrai rok banda chwrai rok tongo aro kwbangma hwnkhe amjari chip kisa nakha tangkhe chip natwtwi yang phaising gift bo kaisa nai nakha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thanglai tongo. Ba, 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 kena hwnwi babu. Yang khaksa puri. Sanja ang tongma. I kota hwnkhe borok nok lama phai sok paikha. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ade si sopai mo atoi, atoi. Go watoi je phaikha ba. Oh, se se chakrai hi. Phai sok paila hata. Ta se boni Murasing para deng kamo. Hwnkhe Tulamra ni Murasing para o phai sok paikha chwng tao. Chungthing, Chungthing. Chungthing. Murasing para deng Chungthing. Chungthing. Ekdom jaga no. Murasing bai Chungthing bai ya ekta. Bai chwng alai sok paikha. Sok paikha. Mama. Tamo wng ma? Watwi bo jokhaio. Juta khuluknani si bo. Juta ma kanani si kin kajak ba. Ta chula ma chala ho. Bai juta no khulukna muchungmani tai o se. Tongwi sukmali. Ma biyang tha. Naidi horong ide pogwi thangkha. Bo khe tamo phirok miya de dai. Phaijak sa dugwi thangla. Lama sui to pokhna. Oh, yang sibla. Yang ke bo ke bon bukrajwk borok dugan. Ma nong hai bla. Watwi bo chokhrela hako. Chwng phaisi watwi phai. Ni rosi borok nok tong nala. Nok kwtal yang bising tangnai hinmani. Current kwrwi je tang. Hei watwi yang tamo suk jora phaijana. Buhada bo? Sidang sini. Muitas bok thang phana. Yang phaising bon bokrong jela kan tongnai ro. Current si kwrwi nya ble. Hede ba? Na tongo? Tongo. Ta chakri ri kisa. Full voltage. Half voltage da? Ang to sung hingke tao hi phai sok pai kan han. Ai, ai, yang wi ko. Nung ke samang de. Chali ayo, thogena. Haite haite ba. Na sikang haite no haite. Oke, birthday ni buma. O birthday ni bupha. Oke, bo jaga maya ni kabu. Birthday sana bagwi phai ba, tin jati ni gas khibui. Nai na. Se bilai se de. Aha. Baka se busi. Jai di sini tang do. Ta khapra di. Bo borok bai tongwi se boi thang hai khana. Kera, kera, kera. Ai, bo moja nang de su. Ebar bilai ang nugya. Ma nang hai bela. Bwsako twi kwlaijak ta kharsinai do. Nwng yakar khe bo kharsinai. Baha. He. Jekjem. Jekjem ya twi sarma joto bon bwsako sarmai rwkha tei bwsak jang rinai. Bilai se. Tala khuri kasano. Taramna, taramna bo khuri kasano thang. Ngan hala na hala. Oma, oma. Bo khuri kasano nai tong do. Alo, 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 alo. Lila de mwkhang bai salai o pura. Adi, jotono. O, nal tep kasanya o. Nung lachiya da? He? Oi, ta khabro di, ta khabro di, ma, ma, ma. Bura ma khlai, lachiya, siya khlai. Noi pura salai lai lega. Jemon pura tenu ba, lai ba. Ta khabro di. Kala, kala, kala. Sari birthday, happy birthday. Basi happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Baba, basi ya. Ongkha cake, ongkha, ongkha. Ongkha, abo tei imari, abo basi. Automatic. Automatic bwthar di ongkha. Cake radi, cake radi, cake radi, cake radi. Cake radi. Mara thango cake. Tak jonek siksa. He, dada no khasa rwdi. Iko. Ani bai cake charlai. Yan hala. Yan hala. Birthday ko ba cha thano check ye khalai. Ai, nung ma chaya, ai, mwkhang se naila. Kapal sikale. Ai, hai, khabor lai. Ongkha, aste, uma, uma. Meseng, meseng. Current kwrwi de. Khunju rogo sojan cake silver kha, khunju rogo happe kana. Bwrwi naithok mangjak. Uma. Nungna tamo ja? Oh, khaka mai si ja. Ang ba mama. Hingke guys, tak hingke to chwng ongkhorkha, tam mairok chalaipai. Hingke tabuk horni baji tongo 10:30, hingke chwraibo tongya de ba, amchari phat phat mairok chapainai hor kuthung hingke to chwrairok twi bejal, haiphano se kisa lerwi thangkha. Hingke guys, tini bangwi video suktwini mal ongsinai, nok bai malainai next video. Jotono hor kaham, good night.